i vekpi a i ngaihsut khop ding Lai Siangtho ka lungsim ah suak. Hebru a lian 11, a neu 24 panin ah. Hebru a lian 11, a neu 24 panin ah sim. Moses a ko ciangin Faro tanu tapa kici ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi. Tomno sung mawhna sungah nuamtakin omna sangin Pasian mite tawh gimna thuak khawm ding a ut zaw hi. Simkhiat Lai Siangtho thawkin Topa'n thupha piaksak hen. Shalom biakinn cih bang, a tuamtuam biakinn min tuamtuam khawng lom nga se lo e. I teng kong tum ciang Shalom ai lam thei kei, ka lawmte lom lai pi kin tung cih. Pasian thupha e kei, US kong tun cih la, i lawmte na, nang a sisen, a kheisen ning suai lo maw ci ken, Jesu suaisak, suaisak hong puak bel, i, Jacksonville November kha 23 ni, Kawlgam ka om lai pek pan hong kham, tua sim lo. Kong tun ciang a, hong sam masa sa sang lele. In, se lele, ya, ka tapa pa in a, hong pai ding, hong nei. Ai man a, kong ciang, ama kiang zong hong nuam tua le, i teng kong tun ciang, tu in sang in zong, ya, pawlpi nih a ci mai leng ka na pai khin a, nakpi takin a Zomite Pasian i lam ka mu. Zomite pen maw, Pasian, a khel taktak i om hang, Pasian i diang e. Amen. Nih le thum i phak nak le biakna tau lam. Pawlpi a phuan pahpah ngam ka cih ciang, i gentehna, i Tonsim lam khawng ah mate, leisan semte khawng, singtan pute khawng zong, li le nga phak nak uh le, a biakna tau mah bawl a nipi ni khawng ah biakna a pia uh hi. Pasian pen i om omna i phat pen bel, tua bel thupi sa peuhmah ing maw. In i om omna ah Pasian tawh i kizom pen thupi sa mahmah ing. In lungdam bawl in, Christmas message zong, gen leng i ding hi mai ven ahi zongin ah, tu laitak a Pasian in no kiangah kisam masak, kisam masak ci mai ni, Lai Siangtho pen dena kong sim. Moses a gol ciangin Faro tanu tapa ci ding sang. A minamte tawh, Pasian mi siangthote tawh gimthuak ding a teel zawkna ka lungsim hong suak ahih manin ahi. Hong teel ka hi. Moses pen a taktakin ah Faro tanu in a muisa hi in ah, Faro kumpi zan a leng a ngah zo ding, nanuen sungah a khangkhia ka ti in ah, nanuen sungah kumpi inn sungah pilna khempeuh zong a ngah. Tua Faro kumpite nopsakna gen lo maw? Tua Joseph sung khawng ah ka muh ciang, cinema sung khawng ka muh ciang, Arab sawbuate bek zong nang lup tuak hi ve. Arab sawbua mihangte bang pen bel tua lupna buang, tutphah buang khat a kingam nilnel in a kiangah, nungak pai nongno. A ukhuai mahmah hon khat ding in. Tua a khut bang hi ci, a khut me bang hi ci leh za bang halsa. A kitep lian, tep lian ding. A khut bang van kha leh lenggah zu butsa khawng a, a om lian tua bang a, a ci a mekmek tawh. Bangci na a mai a zapzap tawh. A noptuakna Arab sawbuate ciang na leng tua za noptuak. In, tua sangah nuam zaw tham ding Egypt kumpite i Faro tanu tapa ci ding sangin Moses in ah a minamte tawh gimthuak ding a teel zawkna pen hih Hebru Lai Siangtho a pan a, a upna hang hi. A nung cianga Pasian kiang pana hong pai ding hamphatna a up, a mu, mukhol, umkhol ahih mana Faro siseng khempeuh nusia a omna ka ngaihsut ciang lamdang sa in ah thupi sa in. Ei Zomite i minam tawh gimthuak ding tuni in ah Faro dan in ah a teel ngam ding mi i om diam? Tu-in ah Kawlgam ciah kik ding ci bek leng zong mi bek ci leng. Tua khit ciang, gentehna in khualam bang a ci ni ci leng hausa semte khat bang mate. A hausa tawp ding bang na sa, tua gen lo pawlpi upa tawp ding na leng na sa te hi a. Faro tanu tapa cih ding pen a baih ding suai ding. Ahi hang tua pen nusia a minamte tawh gimthuakna hong teel zawhna pen a thu in ci ni ci leng naingan zi hi leh Israel mite tawh gimthuakna a teel zawhna pen naingan zi ahi ve. A minamte i Pasian sawl bang, Pasian samna bang, tua teng tawh Faro tanu tapa panin a tawpkhia a, a minamte a gupna tawh a tangthu i theihsa hi in ah, mi khat hong thah khak ciang a, a kimat ding ciang a amah taikhia. Tua pan a, a tuucinna pan a Pasian in sam in ah, a tomin ci ni ci leh Kanaan gam hong zuatpih. A taktak in ah leitung lungsim tawh i tuat ciang Faro pen, elo, Moses pen mi hai dan ahi ve. A hai huai lua. Hih zah ta siseng nusia a, nopsakna nusia a pai mawk pen mah pen a hai huai lua. Ahi hang Pasian kiang pan a hong pai ding thupha tomno sung nopsakna sangin Pasian mite tawh gimna thuak khawm ding a ut zaw hi ci. Pasian mite tawh gimna thuak khawm ding a teel zawkna tuni in ah ei mi sungah kisam sa hi. Ei mi sungah Pasian mite tawh gimthuak ding i teel zawk ding thupi sa hi. Ei mite in ah Pasian mite tawh gimthuak ding kingaihsun loin thupha san ding bekbek, thupha san ding bekbek kigen. Lengla pen, US a pen, mat le zatang pai kai le ko Kawlgam pan a. Chicago a te kiangah, no, US a te na, gupna na ngah kei ua leh, ko, Kawlgam khawng a, khuata khawng a te na lo ding hi. Bang hang hiam cih leh no pen, Sia Min Thang, Sia Thugen, Sia no, no, ni sia la pai in kipai peh zen a, tuate thugen a za nai ciang un a, no gupna na ngah kei ua leh, ko ngah lo ding, bang hang hiam cih leh ko, Kawlgam a pen, sia hai le pil le khat kha nei uh sunsun uh thugen a za bek kai ciang ua, ko a pen bel kisam kha thei ding, no a pen kisam na om lo, sia pil no lo, sia siam no lo, thugen ding ni sia la ngai. Za neu ciang gupna na ngah kei ua leh ko, a ngah ding na om kei ka cih leh. Chicago a tua Lai Siangtho te, Doctor Ginen Cin in, kang khen lo tua na thugen man lo. US ka tun tawh kum 4 pha, sia hi a tang pai a gupna thugen mi ni bek om ci. A gen uh ciang zong a hi thei dektak ding e. Thupha bekbek gen, gen, thupha bekbek gen. Ei mite na, inntek pawlpite lamkip tam piak theithei le inntek pawlpi peuh phat, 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 phat ding a. Tua bang dan a kinungta in a. I minamte tawh gimthuak ding ngaihsun lo in a, hamphat ding bekbek. Moses i lungsim bang tawh hi lo in a, kingaihsun zaw ahih manin a, gupna thu na leng hangtak a kigen lo. Hamphatna bekbek kingaihsun, kei ngaihsutna ah thupha sang ding ci lo hi ei, kei ngaihsutna. Thupha ngah ding ci lo. Ei ngiat thupha hi ding, amen. Mi kiang pan a thupha lamen lo ding, ei ngiat thupha hi ding. Abraham bangin mite ading thupha hong hisak aw ci. Lai sa bele. No a thupha ut lo in, a thupha ngah ni lo ding ut ni lo lai sa. niamkiatna hi. Tuni-in ah eite Mosi pen a minam ta ding, aman gim a thuak hang a minam ta ding thupha hi. Mosi in ah a minamte tungah bangzah ciangin it mawk hiam cih leh, Sinai mual pan hong ciah ciangin lawmte'n bawng a na biak ciangin Pasian heh lo mahmah in a minam teng vat lup sawm. A vat lup sawm tak ciang Moses in bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih ka minamte i mawhna maisak ta peuh in. Hih ka minamte mawhna maisak inla, kei min vantung minkhumna pan phiat zaw in ci-in ah gen. Tuni-in ah inntek pawlpi a kipan ei i kuam peuh makai i sepna ah i tu ta dingin, i pawlpi ta dingin, i minam ta dingin, Topa aw, ka minamte mawhna maisak inla, kei min vantung minkhumna pan phiat in a ci ngam Zomite lakah i om nai hiam? Hih zahta makai kinei, hih zahta mipil kinei. 2009 kum in ah Topa hong pai zawh kum 100 cin pawi bawl nadingin ah a cawng ia ta bawl in ah video khui khat ka bawlsak a, tua tengah doctor ka tuattuat uh leh 200 val phai leh, doctor 200 val phai kikhangto tuan lo a bang. Sia Kam Khua Thang BTh bekin hong makaih lai-in, thuk lai tawh, Tedim tawh, Tonzang tawh, Cikha tawh, vekpi a kipawm thei ki-it liailiai. Doctor khawng tam leh i minam a khangto ding ka sa. Kikhangto peuhmah lo, doctor bek khang, a mi kikhang lo, pilna lo, ki-itna lo, kikhang lo. Tua ahih manin ah Mosi bang makai i neih theih nading zong thu ngen ka sa. Mosi in ah a minam Pasian mite tawh gimthuak ding a telzawhna tuni-in ah i minam sungah kisam mahmah hi. Thungetna i phawk tu ding hi. Leitungah i tel loh thu tam peuhmah, Lai Siangtho zong i tel loh thu tam peuhmah ahi zongin ah, bangbang hi leh ki-itna tawh kalsuan hi lehang, tua teng khempeuh a zo ding na hi hi. Denai santaka, i nu khat i hong thudot, Pasian mite nuamtak i mu napi in, kei i mu thei lo bang hang hiam? Tua Lai Siangtho at tenah, Lai Siangtho at laitakin ah Israel mite in pen gal tampi tak na nei. Gal na nei uh ahih manin Israel mite a gil uh ahi tam ahi kei a, bang ci dan na tam thei tuan keng in. A gal a nei nin kei, a tu dong mah gal a neite hi na. A tua gal thu bek tua leu i mu lo nading lak kawmkal ah Pasian a muangte na i mu hi ciat ahih manin ah, tua tawh kisai a tua Lai Siangtho a ki-at zong hi ka thei inteh. Tua khit ciang kei ka mai khawng hoih, ka mai khawng hi ci in ah, ka lungkim kei ci. Lungkim lo in tuat leng bel ei zong i lungkim lo nading tam sam na ve. Ahi zongin ah Pasian in tua sangin hoih zaw a bawl thei ding hi napi in, tua ciangin koih pen pha zo sa hi ding hi. Pasian in ei tua ciangin koih pen i lungkim thei ding thupi. Ei Zomite in Zomi a ka pian, Zomi, Zomi in ka Paulo la sak a mate, angtang lua in cia i zong mate, a tuamtuam om. Kei bang bel Zomi a ka pian pen a kiniang thei lo thu hi kei leh tua cia angtang lua. Sia Do Suan Mung cih mah bangin ah Los Angeles khawng, San Francisco khawng a suak khat hi leh hau mahmah ding, Zogam a suak ka hih manin ah kei Pasian hong piak talent tawh kihau zo lo, kithau zo taktak lo. Ahi hangin ah Pasian in Zomi a koih ahih manin ah a kilungkimsak hi lel hi. A taktakin ah kei a nupi nia le kei upna tawh kituakin Zomi na hi kei khan Kawlte ciang nek na hi le hau lo kha thei ding hi. Zomi sungah bel a nu pi ngia tawh kisai in ah khui zong Pasian huhna tawh a khawm pen lel ing. A stage show zong a tu dong mah tek kiang ta leng a lai lai zo ciang a Pasian in hong koih. A tua tawh kilungkimsak lel, Mangkangte khawng en ni ci leng a taktakin amau la dong khat pen a khang ua a kham phial ding a, a la dong khat pau ni tua. Ai hangin ah tuni in ah bang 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 hi leh Zogam sungah fak a, Zogam gospel sungah ka pai pen ka minamte tawh khuadam ka thuak khop ding ka telna hi kei leh Zangkong ah ka zi ka ta in ah kei Mangnel kai bang hong bawl. Aw, khualam ah khuadam sa phalbi lai vive tun dong tung leng a phalbi lai mah khuan zing ding kai ciang a ka minamte tawh khuadam Mosi a za hi kei zongin mate khuadam ka thuak khop ding ka telna hi la Pasian kiang pan a thupha le Pasian hong piak thupha ka telna. Amen. Ka kipatsak nading bel bangbang kei. Pai kei leng zong kuaman ka yang suai ding kei. Ka pai hang zong a tua banga hamphatna zong a mi kei. Na sep a dang cina kei leng Zangkong ah ka tu sangkah cu ku sem leng zong kei a dingin ah a buai khong mau mi. A tua ding nusia i minamte khuata khawng a pai a i guitar siamte paipih, i la siamte paipih, stage show ka bawlpih. Kei ka paina bel Pasian huhna tawh lo giamte bang hong ciah. Pawlpi thu gen lo, ko gupna thu bek gen kai ciang ua lo giamte bang hong ciah. Nupi papi bang lungdam mawh sa nek ning na leng a kikhawm nuam lo teng kikhawm kei. Zong a nuam bel nuam mai. Ahi zongin ah kei bang a kum tamsa khat a dingin ah khualam a khuadam ka thuak bek zong a baih hi kei. Ahi zongin ah tuni in ah i minamte i itna le Pasian i itna tawh Moses a gol ciangin Faro tanu tapa ci ding sang Pasian mite tawh kimthuak ding a teel zawkna etteh tak sa lo kai man Pasian in zong hih thu gen ding a hong Solomon kumpi pan a minthanna puan a silh laitakin ah gamlak a unokpa khat dem zo lo. Ka tuattuat, ka tuattuat ciang a Solomon pen doctor ci bang maimai hi lo a, ama pian ma ama sang a pil zawm lo, ama pian khit ciang a zong ama sang pil zawm nai lo, Solomon ta pil om nai lo. Tua mah i minthanna puan in unokpa khat dem zo lo cih pen mi mawkmawk a dih gen le bel hamsasa kai. Topa Jesu mi a dih gen lai ciang ngaihsut taksa kai ciang ka ngaihsut ciang bangci mawk ka hiam ci. Solomon kumpipa i minthanna puan a cih pen a khuapihte ngatsak hi ni. Ai a unokpa pen a bangci pa hiam cih leh Kawlpau in ci ni ci leh unokpa pen tawuen pan kumpak kumpi nam hi lo in ah a pekhan pan pakna uh tang hi in ah a ki-awlmawh lo. Lai Siangtho sungah, Kawl Lai Siangtho sungah unokpa pen tawnen pan ci in ah daitui tawh a khang lel a pak mi i a luna lengah a bat lo khol lo pak khat hi lel hi. Tua pen Solomon kumpi pan dem zo lo cih ciang kai ciang ai susu ciang tua unokpa thu hong ka tuat ciang unokpa pen daitui tawh hong pokhia, hong khangkhia, hong pak. Tua khit ciang a tang hong om in a tang kia in a ni kum ciang hong po kik zel. Bang hang? Tua unok khaici sungah Pasian in nuntakna guan in Pasian tawh na kizom gige ahih manin ah aman a pak pul in ah a vul hang a tang a ni kum ciang po den kei ding in ah Pasian tawh a kizom gige pak nuntakna nei khat a na hihna i thupitna Pasian in tua sungah nuntakna a na pokna a gen hi ding hi ci-in ah kei ngaihsutna hi. Solomon kumpipa puan ahih leh a kigan hi lel in ah hun khat ciang sia ding a po kik nawn lo ding hi, a dang gat thak kul ding hi. Unokpa kai leh a ni kum ciangin po kik ciang ding a pak ciang ding hi. Bang hang? Pasian tawh kizop. Pasian tawh kizopna in ah a thupi zia. Tua khit ciang Pasian i letza ahi ve. Tua unukpak pen. Solomon kumpipa puan pen, puankhuite letza. Unukpak pen Pasian i letza, Pasian i khutlam. Pasian i khutlam lamdang. Mugo, mugo a suang maw. A hoih i cia khat nei le hang. Zuak le hang i khang bang a kikham nei. A hiang tua tawh a kibang. Mite bawltawm suang bia wa fancy sai khawng ah en leu cin a kibawltawm $10 khawng bek man ding. Pasian bawl hi leh a tengah sim a man ding. Ka cih ciang Pasian letza hi thupi ta. Pasian khutlam hi, Pasian bawl hi thupi cia. Mite bawl pen a tua a sit sang hoih zo ve aw. A hiang tam man. Pasian bawl ahih leh tam man se ahih leh. Cih khawngte ka tuat ciang. Pasian letza pen a lamdang zia. Tua ahih manin ah Pasian tawh a kizom gige mi khat in ah a minam ta dingin na a thuak ngamna, a minam ta dingin na a sep ngamna pen Pasian deihna khat a na hi lam. Hebru Lai Siangtho at pan teltakin ah upna thu a lim a at mahmah Hebru Lai Siangtho at pan hong genna ka muh ciangin ah tha ngah lua e. Faro si seng a cih peuhmah tua laitak a leitung bup a amau miaute hi ven, mi nuamsate hi ven, pyramid lamte hi ven. Tua si seng a nusiat ngamna. Tuni-in ah ei Zomite in ah Pasian hangin bang nusia hiam? Pasian hangin bang ciangin a kalsuan ngam hiam? Mosi in Faro si seng nusia in ah a minamte tawh gimna na thuak. En tuni-in bang nusia ngam hiam? I nusiat ngamna i taktak kei leh, tapidaw menmente i mai ding ci-in ah um mai ing maw? Tua khit ciang, Pasian in ah hih Mosi bangzah ciangin thupha pia hiam? Mosi khut ah a tawi ciangkhut lel pau a guat tak ciangin ah Egypt gam khempeuh ah mitphial khempeuh zo hi. Egypt-te i ana siansanit, Faro kumpipa i ana siansanit teng khempeuh zong zo, San Tuipi zong zo. Tua bangin ah Faro si seng a nusiat ngam zah khat in ah a tawi ciangkhut Pasian in pau a muansak tak ciang nakpi takin ah tuni dong Ten Commandment zong sim khawng tapidaw loten zong lamdang a sak thu khat. Pasian in tua bangin ah na na zak hi. Bang hang? Faro si seng nusia ngam pa ahih manin ah ciangkhut muanhuai na na guan hi. Amen. Tuni in ah ei zong ciangkhut muanhuai guan nadingin ah tua nusia ni, tua sung nusia ni ci pah sam keng. I vanzat khat peuhpeuh Pasian in pau a muansak ding nei a ngai maw? Ka gen thei zel. Ei Zopau a zum le sai lia siam kei ci. Ahi hang David sai lungtang tungah Pasian in pau a muan tak ciang Goliath khalum hi ve. Zomite sai lungtang a pau a lo ca bai bek ciang khong bek a si zo bai ve ya maw. Mi si lo. Pasian in tuni a na vanzat, na lasak khat, dena sanggamte i teti pan khong. E sanggampa i Pasian phatna ngotpih khawng pau a muansak ni leitung a nung le ciang ni. Tuni in ah Mosi ciangkhut a pau a muan mah. David sai lungtang tungah pau a mah. Pasian in eite zong pau a hong pia nuam mahmah hi. Mosi Pasian in a na teel zong ci thei mah ni, a na teel mah hi. Tua khit ciang amah mah in zong Pasian cih bangin ah a na tan ngam in ah leitung bup a Tua Israel gam a thaulanzi te bangin Mosi gamtat dan zong thaulanzi sangah a kisin. Kaleb le bang a le Joshua te i thaulanzi khawng zong Israel gam a thaulanzi sangah a kisin hi a. Tua khit ciang Mosi pen a thupit zia, dena ka cih mah bangin, ka mite a mawhna maisak inla kei min vantung min khumna pan hong phiat in a cih tak ciang, Lai Siangtho siamte in Mosi a pahtawi zia, Pasian sangah lungduai zaw ci. Pasian sangah lungduai zaw pen Mosi, Lai Siangtho siamte in ah tua pahtawina na na pia uh hi. Tuni in ah minam it taktak, i minam sungah makai kisam a, tua mah makai i neih masiah i khangto lo hi. Mosi bang makai i minam bup in thu ngen in ah i nget phial mawk ding thupi i sa mahmah. Pasian hong itna ngaihsun lehang, Pasian letza ngaihsun lehang, lamdang lamdang lua hi. Topa Jesu in ah ei teng gumkhiatna hong pai in, kei note gumkhia ing ei a ci ziau hi lo hi. Topa Jesu hong pai ding ciangin Christmas hong tung ding hi. Topa Jesu hong pai ding ciangin Mazi gil hong kawm hi. Hih khawng a tuan numei pawlkhatte zong gil kikawm thei ci ven maw? Topa Jesu in tuma kum 2000 lai pek a gil a na kawm khin ahi. Mazi gil a kawm hi. Hong suakkhia bawngkuang sungah kisial, bawng an nekna kuang le leng kawm. Herod kumpi, Herod kumpi pan a thah sawm tak ciangin ah a pa tate un ah Egypt gam kawm in ah refugee in ah Egypt gam a na pai hi. Tuma kum 2000 lai pek a Topa Jesu refugee a na pai khin ahi. Ei tua pai panin maw, Topa Jesu ten green card a ngai hiam belte kei. Egypt gam ah, Egypt gam kawm in ah refugee Topa Jesu te na na pai. Hong khang, na hong sem, gunkuang tuang nuam kawm, sakol, latung tuang nuam kawm, Paisan pawi bawl nading inn khan zong kawm, singlamteng pua, pua zo lo, kuzini mi Simon i liangko kawm in ah hong kipua, hong si hangkhukna leng kawm. I Topa Jesu tua i dawn ding pen a nuamsa ding a hong pai hi lo a, a thuak ding, ka la puan ah bawlsiatna tuang lam tawp dong pai khin thei gige, a thuak ding gentheihna, a thuak ding gentheihna thei gige a, i Topa Christmas ni ciang suak ding hi. Nang hi lecin kei hi leh mi vuak gawp ding, mi thah ding hi lo, uh pai ve ni uh. Amah hong pai teitei na hi na. Mosi in ah Faro siseng a nusiat mah bangin, aman a tangkap a inn nuam ka tokhom vanglian tuam, tokhom vanglian tuam nusia a, Topa Jesu hong pai a, hong tat ciangin na bangmah nei loin kawmtawm bekbek tawh eite hong zongin hong tatkhiatna Topa Jesu tua bang hong thuak manin ah vantung khamkhuapi nusia in hong pai manin gupkhiatna ngah hi. Mosi in ah Faro siseng a nusiat manin a minamte Kanaan gam tung hi. Tuni-in ah Jesu i nusiat khamkhuapi, Faro i nusiat, Mosi i nusiat Faro siseng i tuat ciang nang le kei bang dinmun ciangah i om hiam? Jesu a ding bang ciang i nusia hiam? I minamte tawh gimthuak ding, gimthuak pah ding zong ci khang. Kei bang danin ah khuadang bek i thuak khawm ngam hiam? Ka minam ta dingin ka pai ciangin ah mi nuam mahmah, ken gupna thu bek gen. Pawlpi kikhawm khempeuh i lungkim nadinga gen. Ka gen loh lah a phamawh bang hang? Vantung pana mat kongten nga kiphuan pawlpi khat zong om lo. Vantung pana no pawlpi na gupna nga niu cei cia a kigen lo khat zong om lo. I sia khentat khat peuh i phuat pawlpi maw? Paizia tuamtuam khawng i hih dana i zuih pong mawk hi lenin. Hih a siapa na Seven Day ta hoih sa cia Seven Day suak. Hih a siapa na UPC ta cia UPC suak. Aman RC hoih sa cia RC suak ci hi lenin. A vantung pana thauhan sa ngah ci bang zong i tuan lo maw? Tua i cianga mipi khempeuh in Topa Jesu honpa gumpa sanga i ki-it ding bek gen kai. Aizawl teng dot. Sia Kam Khen aw, Zunete vantung gam a tung diam? He, ei Tuiphumte tung lo ding, Angsite tung ding. Cia dawng kai ve. A Tuiphum upna tawh dawng lian le a uasan tawh Angsi tute sen di, he di ve. A kei la vantung tung kei ni lai zang lo a maw. I pawlpi pai zia tawh ka tuan cianga Tuiphumte bel tung lo ding, Angsite a zu kham luai ciang maw, amau tung veve. Ka cih nopna dana kei ka si zungzi ahi te hang a thuman mah ka genna hi le. Vantung thugen min kei kisawl lo. Hong kisawl ni le bel, ko pawlpite tungsak ve ning in. Ei zong mite ngeina e. Ko pawlpite tungsak. Tua bang dana ei vantung thugen a ko hong sawl lo ai ci. Tua hi ciang Pasian na i sepna ah Pawlkhatte na, tua Malaysia, i Malaysia sanggam Zote mi ve tawh, i Kepong pawlpite na, crusade, kan zong amau kiang hong na sa. Crusade zong pai kik lo ning a te uh e. Tua san taka crusade khat bawl uh ina, tua a crusade mah ce a te tin dan na. Tua san taka a tua kongkhak kianga deihpi bel amau kei bel mun dang a pai ina, deihpi bel mi thatum a cial suak uh in. Deihpi zakna khat bang om hiam cih leh tua Kepongte tentan a. Hih sungah, tentan sungah, zunete, zatekte, khaini muamte, kunzat muamte kiteih lo. Deihpi na ki-awi leng tua teng deih lo nai ua na crusade bawl kei un. Tua teng kaikhawm ding crusade zo lo hiam? Ci hong tun cianga lungkim lohna kei kiang gen. Tuibuite in Sia Kam Khen aw, zunete le pawlpi sunga zunete le zuhuante hawlkhiat ding hoih na sa hiam? A na lo takin dawng. He, ei Tuiphum bai lo tak i tuak luai ciang hawlkhiat ding hi. Ahi zong tuate hawlkhiat man pulpit tungah te hawlkhia masa ding. Bang hang? Tuate don ding, tuate kem ding a, sia a kong koih, upa a kong teel na kiu. Mi hawlkhia dingin ko cikmah kha sung pe ngei lo hi. Topa Jesu in a tang a pa kham khop i nusia a zon huasan taka zu kham pa, huasan taka zu huan nu hawlkhia lecin Topa Jesu na kheh lo ding hi. Ni khat ni ciang tuate sisan nang kiang kisik ding hi. Tuate kaikhawm i pawlpi sungah tuate i donsiam ding thupi. En pawlpi neih cianga, sumpi tampi, tampi biakhiate khawng thungetsak ding hi mate. Huasan taka zu kham pa dinga thungetsak ngei lo. Huasan taka meigong an nek ding nei lo lo. Awlmawh lo. Zogam Gospel ka paina sa khawng mawh den uh e. Ute naute aw, nong itna uh thei ing. Kei sa nong ko sa, khuanawl a a tate sa a kah nadinga thungipna le laibu na le a lei zo lote tua vok suak hun na na hun. Ko zang kong a pau, pau sia ta ci lo. Ka zizi pai ina. Ke na lei ding a thei lo ciang a sang lei ang ciang a zizi. Kei a ding sa le pia ta na. Ai ang nong itna uh a, nong nia ding. I pawlpi sungah kei sa nong ko sa. Tua meigong tangah khat na hum. Tua in Pasian nasepna hi zaw hi. Sang bawl ciang un ah a liang peuh hong khai hi. A zing ciang zan kong ciah ding hi leng bel zong puak thei hi maw. Ei a zing ciang a pam khua khong khat a kituan ding hi ciang a tuam sa liang tawh la mi ngam kipai koi koi thei lo hi ciang a. Ken tua a sa phei, a sa liangte, seh thum seh li suahsak, seh thum suah, seh li suahsak in. Tua khuapi nungak note le ka tangvalte khat peuh paisak in ah, khuanawl a, tua meigong takah daipamte va khol uh, zo a gospel te sang khol sak hi ci, va khol uh ci khol sak hi. Ka cih nopna ah, thukhual takin ah na i sep ding thupi sa hi. Topa Jesu in a Pa kham khuapi nusia in ah, i teng zong hi. Christmas a cih pen bel a mawkna hi lo hi. Kham khuapi panin ah lei mi bangin hong piang in hamsatna tuak ding hong paina hi. Mosi in ah Faro tanu tapa a cih ding nusia in a minamte a paipih ciangin Kanaan gam kitung hi. I Topa Jesu in a Pa kham khuapi nusiat ciangin eite vantung gam tung ding hi hang. Eite sep kei bang hong kei, tua hong suak ding naungek hoihtakin dawn in, ama i nusiat kham khuapi lungngai in om lehang, i Topa pahtawi tak mahmah, phat tak mahmah, lungdam tak mahmah hi. Ko Kawlgam khawng pan US kong pai hang bangmah nusia lo, a nusia gen lo, ka zi ka ta hong tuang puak, hong tuang puak, hong ci lai deh, a ko sum ta lo a pai sa hiam a. Kibang lo hi. Ko Kawlgam nusiat le Topa Jesu le Faro, Mosi nusiat kibang lo hi. Ko kai uh le no kiangah ko pai uh pen nusiat bangmah nei lo a, inn lam pan a kei bang lawng pen thum bek kong pua in tun 20 diktak nei ta veng aw. Tua bang dan a lamen na nei a pai ka hi uh a, Mosi le Topa Jesu tawh kilamdang pian in maisak lo maw. Nuam a ngei, tuni in ah Pasian na i sep nadingin ah Mosi in ah a minamte adingin Faro tanu tapa ci ding a nial. Topa Jesu in ah Bethlehem khua suah nadingin a Pa kham khuapi nusia in ei teng zon lungngai gige lehang, Zomi sungah, i pawlpi sungah i sep ding tampi tak om hi. Ngai taktak khol lo hi. I makaipi den zong lungngai lo, aana nei ding peuh, panmun nei ding peuh, tutphah nuam ding peuh kingaihsun zaw hi. Tunin Mosi le Topa Jesu i nusiatte lungngai lehang, i sep ding, i masuan ding, i Topa nong lak to ding hi ci. Tua teng hong hanthawn ni ning.